Sama-sama mga palo. Sinong palo magpano? Sana ako. Please ban a hero. Dahil Si ano yun eh, si Gojo yung S2. The enemy We'll is finish taken. off what was left undone. Oy, See open na value in PK. me? You should. Hindi yun, wala namang utak yung mga yan. Kaya to. Pamid. Ako Diggy mid. I see lots of prey. Your team is picking. Oh, pre, pwede yan. Support. Kaya na Angela ba? ka, pwede. Ito na lang. Horology is my craft. Diggy is my name. Bilis na. Bangkoy. Bangkoy. In despair that I see The the enemy is fondest. picking. I didn't cure the pain. I harness it. Yun lang, balik na. Oy, yung I Valentino. do what I want. Kaya dapat pre, di ka magpapakita dyan sa ano, Valentina. Okay. Okay. When the body I suffers, shall be your eternal The enemy nightmare. is picking. blooms. Talagang palo naman tong dalawa natin kasama eh. Mga global eh. Palo sila guys. Sana, oy. Mamaya ka lang. Grabe oh. Alucard only oh. Grabe oh. Si ano yun pre, Dracula. Katrio ko yan eh. Dracula pala yun pre. Dracula yun pre. Kilala mo ba yan, Dracula? Oh, Wipe kilala ko out yun. all the injustice in the Si world. Dracula yun eh. Kamastak mo mamaya. Kasama ni Batman. Oo pre. Yun. Dracula versus Superman. Grabe ba yun? Yun na may Predrin. Kaya mo na yun pre. Counter natin yun. Ay, jugo. OP yun si Dairo to. Grabe oh. Global oh. Top global oh. Grabe oh. Nakasend yan. Sana all. Welcome to Mobile Legends. Launch a As well as her silver longbow. Dito Alucard. First blood dito. request backup. Kunin natin to. I restored my father's glory. Che oh. Gambari. Ano pre? Request backup. Demons, I'll cleanse your blood. Oy. First blood. Oh, Nice. nice one. Oy, Alucard dito. Saan ko pre? Retrain mo, saan ko ah? Ano yan? Ay na yan, pre. Ayaw. Ang gago, ang dami. Patay. Grabe, pre. Grabe. Mga tao. Grabe ba? Papora ka pa eh. Pa-level 4 ka. Tara, pass lang natin. Wala nang bigger si balik. Okay. Ult is not ready. Okay, level 4 na ako. Let's go, guys. Request backup.
Hindi mo na ako Tol, magpakita. sapa ka na tol. Sapa ka na. Tan ko ulit pre ha. Saka ka mag-retry. Kailangan. Fear and surrender are Okay, not nila. in my vocabulary. Ally has been Tara, let's go. Retry. Ah, wow. Tingnan nyo, ano. Ngayon, sapa ka na. Puta, ina. Yun o. Sapa. Ang ina mo, triple kill. Paldo. Aldo? Aldo. I was born. Aldo sa pera. 21, okay. Dalawa natin yung MM pre. Hindi ka rito, pre. Heal kita. Try not to drag me down. Tara. Wait lang. Demons, I'll cleanse this land. MM, maglalo. Muna, pre. I-stun mo muna, tapos saka ko i-stun. Yes, daddy. Dito, pasok. Halo. Napasok. Medyo, pre. Medyo. Nothing can stop me Ipapin mo once I've ninyo. drawn my sword. is not ready. Pre, wag ka masyado magpakita sa Valentina. Okay. Kapag pababa si Fredry. I restore. Okay, gambar. Request backup. Ito, makakakuha na ka ng ulti, pre. Already has been slain. Ikaw magpakuha pre. Tara, baba. Okay, tatagom na ako. Fear and surrender are not in my vocabulary. Ingat ah. I miss Azria under the moonlight, as well as her silver longbow. Let me show you the art of killing. Ingat, pre, sa Valentina. Okay. Ito na yan. Ito na yan, nararamdaman ko na. Ito na. Tingin. Pak, puta, nice try, Nice try. Dito, Mino, sapakan na. Tol, sapakin mo, tol. Tol, sige, tol, nasa likod mo, tol, sapakin mo, tol. Ayun na, hindi, sapakin mo, tol. Nice one. Tol, nasa likod mo, tol. Tarantado. Ngayon nun. Kita, tol, Bayot. Derot. Tara, sa top, pre. Tara, bigyan natin yun, Avoid battle. Aboy. Try not to drag me down. Oo. Ready. Naproc tayo din, Ay, push na lang natin. Okay. Ready. Battle spell is ready. I shall not rest until I Oh, tayo regain rito. my father's glory. Tara, bigyan natin, pre. Okay. Ayun na yung creeps. Tara. Pasig na lang. Tara, Sagad natin. Tower. Ult is ready. Sagad mo. Tara, sagad. Tara. Ayan. Sabi. Ally has been slain. Nice one. Ay, gago. Apat to. Gago. Retreat. Dami bigla. Our turret is ready. Hinahin nyo. Dami bigla. Hindi na ba ano yan, Digi? Ult is not ready. Ulti ni Digi. Ingat, MM, Ult is not ready. Ayun na, ang shoot enjoy. Mem, Ult is huwag not kasi magdalim ba? attack. Attack the turtle. Kasi magdalim. Ult is not ready. Dalim. Ang butas mo. Ay, nice try. Patay yan, pre. Pause ka. Alag.
Oh. Ito. Ito pa rito, pre. Bene. Next one. Ito pa ka rin, tropa. Basagyan natin mid, pre. Kaya ba? Fear and surrender are not in my vocabulary. Kaya, pre. Joke lang, sinigang. Sige, basag. Kaya na, pre, yung Pre, ano, ah. tabang pre, tabang. Boom, ano. Pasa baba yung ano. Sige na, pre. Gago ka eh. Tatakbo ka sa bato eh. Ah, gago na uli ako. Ditin siya, pre, ah. Demons, I'll cleanse this Alalay land lang, with your alalay. blood. Okay. Dito. Roll, dyan pre, para mag-gold. Wala ulti, pre, ah. Misalo ka ito. Nag-gold din na, Hindi pa nag-gold lang. din na. Wala pa ulti, ah. Hindi, tamaan na. Yan, bilis ng bene. Oh, napatay. Papatay yan, pre. Kill. Ano gagawin? Ano gagawin? Pre, baka mapatay ka, pre, ah. Go to the yard. Nice one. Baba. Sige. Angat baba. Gather up the Lord. Kaya ba? Nice one. I Lord. shall Lord, sa tawa. Namang kaya naman. Boom. Saan ko ulit, pre, ah? Ay, wala, hindi na yun. Si Chu, gumugusto. Oo, gumugusto. Oh, Ay, ina mo. Ina mo, dinakaad, gago. dapat pa pa. Mga ito ng spirit bomb. Pre, baka makita ano, ah. Bilang, dito ako. Hindi na. Doon na lang sa base, pero hindi ako makita. Ito ko. Ayan. Ah, Oh, naku. sino pala nakaka-cancel ulti? Wala. Wala pa ulti, pre, ah. Okay, nag-ulti na. Bata, nag-ulti na, pre. GG. Ay, ito, malambot, oh. Sige, yun na lang. Gusto niyo, Uy, eh. wag ka takbo. Huli. Ano, wala tatakbo, gago. O, palagi. Ay, gago tayo. Yan tayo. Ay, sayang. Orongon. Oh, nako. I miss Azure under the moon, as well as her silver longbow. Higit kayo sa akin, dalawa. Higit kayo sa akin. Kasakit. Fear and surrender are not in my vocabulary. Uy, ang lalim ko naman. Ayan. Ang lakas ng heal to. Ito, maray pa yan, oh. Oh, ayun na. Oh, ayun na. Oh, ano. Ina niya, takbo. Pala, eh. Takbuhin pala kayo, eh. Oh, ito. May ulti ako, ah. Ito. Joke lang. Out na to. Uy, joke lang. Oh, double Sino mo? Anis. Oh, hihil ako. Saan ka? May ka natawan, pre. Saan ka? Double kill. Ano yun? Tabugang ka. Bak mo na. Puno na yung buhay namin, oh. Gabi. Sakit ko doon, boy. Tangin na mo, batay. Tangin na mo, naliligaw ata yun, ah. I shall not rest until I Naliligaw ang puta. Ayun na, yung dalawa. Dalawang global. Napaulti ko, ah. Kailan, dito na ako. Pabuhay na mga kaibigan. Dito na. Putang ina mo, ayun na, dalawang global. Dito na ako.
Boom! Nangina nyo sa baka, no? Oh. Tingnan mo, patay. Kill. Hindi yan makalabas. Double. Hindi yan makalabas. Dahil mga hero to, pang-impil. Oh, saan ka pumunta? Double, oh. Double. Tower, MM. Tower na. Tower mo na, nice one. Balo. Victory! MG na ulit. Access.